Nyob zoo os ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa nyob rau ntiaj teb no. Xws li ntawm no kuv yog Vam Tooj Yaj tus tub nyob rau thoob Nas Mis no. Kuv niam thiab kuv txiv yog Nyiaj Lauj Yaj nyob rau Kaum Paj Txwm Xoom. Hais no rau nej os, tus nram no yog kuv tus txiv ntxawm ua Ntxoov Khwb Yaj no nyob rau thoob Nas Mis. Nws niam thiab nws txiv yog Vam Tooj Yaj nyob rau Kaum Paj Txwm Xoom Los Moj. Tshwj xeeb tag nrho kuv hais li no rau nej kwv tij Hmoob neej tsa. Ntawm no kuv yuav los hais ob peb lo lus no rau peb cov kwv tij Hmoob neej tsa nyob rau ntiaj teb no. Tau txais txoj kev txom nyem rau los li ntawm peb cov Hmoob nyob rau ntiaj teb no, txoj no yog ib yam li kuv no kwv tij Hmoob. Ntawm no kuv hais li no rau nej os kwv tij Hmoob tau txais txoj kev txom nyem ib yam li kuv no, xws li nej pom ntawm kuv tus poj niam tus qhov vauv tau tuaj muab tua raug kev txom nyem li no. Zoo li xws qhov nej pom ntawm no, kuv tau txais txoj kev txom nyem, tus vauv tuaj muab ob tug niam tub tua tuag raws li qhov nej pom ntawm no. Tsis tau muaj teeb meem dab tsi. Hais li no rau nej os, kev teeb meem tshwm sim yog ntawm tus ntxhais thiab tus vauv nkawd lub neej. Nkawd ua neej tau rau lub xyoo no yeej muaj peb tug me nyuam lawm, tab sis tsis txawj sib hlub thiaj tau tshwm sim muaj cov lus no. Yog nkawd ob tug niam txiv ntawm nkawd lub neej xwb, thiaj li tau muaj cov plaub cov ntug no los txog hnub no. Tus vauv thiaj tau tuaj muab leej niam tua tuag li qhov nej pom ntawm no. Kuv thiaj tau txais txoj kev txom nyem li nej pom ntawm no. Kwv tij Hmoob, poj niam tau tas sim neej rau hnub, peb Hmoob no mas yog lub hli no yog 26, yog lub plaub hlis ntuj, tab sis yog hli Nplog, vas thib 18 lub plaub hlis, 2020, thib 18 lub plaub hlis ntuj, thaum 7 moo sawv ntxov. Hais li no rau nej os kwv tij Hmoob, sawv daws pom txog li ntawm kuv lub neej no, sawv daws ho hlub thiab tshua txog kuv ob tug niam tub los yog rau ntawm kuv tsev neeg no tau txais txoj kev txom nyem li no. Dua qhov no nej pom txog qhov ntawm no tau kuv tau hais tshaj tawm rau sawv daws kwv tij Hmoob neej tsa. Nej pom tus Vam Tooj Yaj no them ntsej pem muag hnab tuag li no, tab sis nej pom daim duab tus poj niam nej ho pab hlub thiab, nws tau khuv xim txog tus poj niam thiab nkawd ib niam tub no heev, lub neej tau txais kev txom nyem tam sim no. Hais no rau nej os, kuv yog ib tug neeg liaj neeg teb xwb thiaj li txom nyem li no. Hais no rau nej, poj niam thiaj tau tas sim neej li no li nej pom qhov ntawm no, txom nyem kawg kiag li na kwv tij Hmoob neej tsa. Es yog peb txoj cai los li no, sawv daws tau pom saum toj no es yog yuav tau txoj cai no thiab, ces sawv daws ho hais tuaj rau kuv txais txoj kev txom nyem no kwv tij Hmoob. Ua tej plaub tej ntug no hais cov Hmoob no lawv yeej tsis tuaj nrog peb tham ib qho li. Tab tom txog rau lub caij tej nom tej tswv lawv txwv kev kab mob nkeeg rau tam sim no, thiaj hais tsis tau, tej nom tej tswv tsis tau nrog peb hais li thiab. Yog hais ntau tseem tsis muaj qhov yuav zoo thiab. Hais li no rau nej kwv tij Hmoob, tej nom tej tswv tsis tau nrog peb hais thiab thiaj li txais tau txoj kev txom nyem no. Es peb Hmoob txoj cai yog zoo li no yuav tau thiab kwv tij Hmoob, nej nyob rau ntiaj teb no hais tuaj rau kuv thiab, kom kuv ho hais tias paub txoj kev hais tias yog peb Hmoob no txoj kev, tus tib neeg twg yog muab tua tuag li no, es yuav tsis pab coj mus tha los puas tsis pab txog peb txoj kev saum tshoob saum kos li. Yog yuav tau thiab no los hais li no rau nej kwv tij Hmoob neej tsa nyob ntiaj teb no, yog yuav tau thiab no thov sawv daws ho hais tuaj rau kuv thiab. Tam sim no los cov Hmoob tog tub no lawv kuj tsis tuaj hais ib los li cas. Lawv kuj tsis puas yeem yuav pab tha tus ntxhais pab tha kuv tus poj niam no li thiab. Thiaj tau txoj kev txom nyem li no, tej nom tej tswv tsis tau nrog hais, hais li no rau nej kwv tij Hmoob. Uas yog li kuv ib niam tub no hais li no rau nej kwv tij Hmoob, thaum kev tshoob kev kos kuv tus poj niam los luag yeej tsis sau nqi taub hau. Kuv tus ntxhais los kuv yeej tsis tau sau nqi taub hau. Kev Hmoob kev cai kuv hais no rau nej, peb tsuas sau tus nqi tshoob nqi kos xwb. Hais txog saum tus nqi tshoob nqi kos yuav hais muaj loj npaum li luag teb chaws hais npaum ub npaum no, ib pliag muaj tus txiv ntxawm no nws mam hais rau nej. Nej xav paub tus nqi tshoob tus nqi kos, nej xav paub lub nqi taub hau, ib pliag tus txiv ntxawm no nws yog tus tuav tshoob tuav kos mas hais rau nej, kwv tij Hmoob neej tsa, hais li no rau nej. Kuv hais txog ntawm kuv lub neej tau txais txoj kev txom nyem li saum toj nej pom no, tus vauv tau tuaj muab peb cov txiv tub tua li no. Kuv thiab tus ntxhais loj tau khiav dim lawm xwb, hais li no rau nej kwv tij Hmoob. Yog txhob khiav dim tuaj muab kuv tua tas tsev neeg lawm ces tsis muaj leej twg. Kuv tau khiav dim ntawm tus vauv no rab ntaj rab riam txhais tes lawm xwb, thiaj li tseem nyob qhov no kwv tij Hmoob. Txom nyem kawg kiag kuv hais no rau nej, tau muab kuv tus poj niam coj los tha li qhov nej pom saum no, txais txoj kev txom nyem li no. Hmoob yeej tsis kam los nrog tha ib qho li. Kuv tib leeg tau tha hauv los mus xwb. Hais txog qhov kawg, tej nom tej tswv los lawv tsis tsum thiab, Hmoob thiaj ho tau coj tus ntxhais mus tha, yuav tha ua li cas lawm, hais li no rau nej kwv tij Hmoob. Es yog tsab cai peb kev Hmoob kev kos yog txoj cai zoo li no nej yuav tau thiab los nej hais tuaj rau kuv, es ib pliag kuv tus txiv ntxawm no yuav piav rau nej txoj cai no yog yuav tau los sawv daws hais tuaj es kuv tso tseg yuav mus thiab kwv tij Hmoob neej tsa nyob ntiaj teb no. Ua li ntawd kuv nug koj ib los yom, nug koj tij xws li nyob rau Facebook coob leej ntau tus kuj tau nug hais tias tus ntxhais thiab tus niam tais ntawd tuag yeej vim yog tim niam tais cob ntxhais no, koj ua txiv ne koj yuav teb sawv daws li cas? Qhov no kuv teb li no, sawv daws hais tias yog niam tais yawm txiv cob ntxhais no, hais li no rau nej kwv tij Hmoob neej tsa, hais txog saum toj no mas yuav yog li cov poj niam ntau, xws li hais lo lus rau cov poj niam. Tus ntxhais no nws tau me tub me nyuam tshiab, tau yug me nyuam tshiab, tus vauv no tau nce txaj nrog pw, tus ntxhais tsis kam thiaj tshwm sim txom teeb meem no muab tus ntxhais ntaus los muaj li no. Es tsis yog wb ob tug niam txiv los yuav cob tus ntxhais. Qhov no mas yog muaj li no, hais li no rau nej kwv tij Hmoob neej tsa. Es yog cov poj niam ntiaj teb no yog tias yuav tau thiab los puas yog yuav tsis tau ib yam li tus ntxhais no thiaj tau tuag no lawm no, kom sawv daws ho teb tuaj hais tias, pab hais tuaj rau ntiaj teb no kom txoj cai no es cov poj niam los puas yog kev txij nkawm ho siv mus hais tias yug me nyuam yuav nce txaj nrog pw yuav tau. Hais li no rau sawv daws. Muaj pes tsawg zaus lawm qhov uas muaj cov teeb meem no los mus na? Qhov muaj cov teeb meem no yog rau zaus los lawm na, qhov ntau raug mob yog peb zaug. Qhov ntau tuag kiag yog peb zaug, xya zaus rau zaum tuag kiag tsis hnov lawm. Hais li no rau nej kwv tij Hmoob. Leej twg xav paub no, ib pliag zoj saum no kuv tus txiv ntxawm no yuav los teb rau nej. Kuv yog Vam Tooj Yaj Suav Tub, hais li no rau nej. Ntiaj teb sawv daws pom no hlub tshua txog kuv lub neej txom nyem, kuv khuv xim kuv tus poj niam thiab kuv ob tug niam tub. Hais li no rau nej, tus ntxhais tau muab qua rau lawv xeem Hmoob lawm, yeej yog qua mus raws kev tshoob kev kos lawm. Tab sis kuv tus poj niam no, kuv khuv xim txog kuv lub neej kev txom nyem, tau muab txov raug ntaj raug riam li no. Tam sim no kuv tau txais txoj kev txom